Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan aqduimaf sharnoeq-awr nae, tserpav birpav-awr nae, hageuf paq ghae-eu garkawv tiqkawv tiqghaq lof ja sawr kar-euq. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq nae aerdov taq-euq dawq heulof-aer jav-eu mae arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq-euq zir lafkhoer-aq, yawqghaq navluf aryamq smr yamq jav mae jeq arlawr. Yawbae yamq-aq zaqsiq tsawrganr jaw yamq mae jeq arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq zaqsiq tsawrganr jaw yamq-anr zaqsiq tsawrganr maqjaw nar, huiqlar-awr nae tsawrhaq khavlar ngaejawr-aq, zaqsiq tsawrganr jaw-eu maqawq-a arlawr. Teubaqda nae dawq heudawq heulof-aer aerdov taq. Nyiq yamq tiq yamq nga teu ngeur nar-aq, pyurshuir pov yamq. Pyurshuir pov-eu aryamq-anr pyurshuir maqpov nar, tsawrhaq khavlar-awr tsawrmawq mawflar nar, pyurshuir pov-eu maqpyeuf ler-a jeq arlawr. Khoernar, zaqsiq tsawrganr jaw yamq dzeur-awr pyurshuir pov yamq dzeur nar, Miqyaer-anr pov-eu aryamq keuvle-a jeq arlawr. Yawtsaq yawdawr jeq-anr pov-eu aryamq keuvle-a jeq arlawr. Teumirnae iqnan zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-aq heulof-aer aertaq, tsawrganr jaw yamq-anr tsawrganr jaw-awq. Pyurshuir pov yamq-anr pyurshuir pov-awq. Miqyaer-anr pov yamq tsaqlar nar Miqyaer-anr pov-awq. Yawtsaq yawdawr jeq-anr pov-awq laer maeqtaq-euq mae arlawr. Aqcawq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq. Toma aqyuif nyir deuq-or, garkawv heu tsaq mae lor maqtsaq lor laer ngar maqaer arlawr. Aqduimaf yawqhar yawqha tserpav nae hageuf kar-euq. Tsawrhaq tiq ghaq tsawrganr jaw-eu aryamq-anr bae maqshir nya lor maqawq. Shirnya mae arlawr. Zaqsiq tsawrganr jaw-eu aryamq-anr bae shirnya mae tsawrhaqzaq deuq-aq arlawr. Toma-iq pyurshuir pov yamq-anr maqshir nya lor nae, shirnya mae arlawr. Pyurshuir pov yamq-anr khawf, pyurshuir pov yamq-anr jir shirnya-eu mirnae, arsaq saq-eu tsawrmawq mawflar-awr nae Miqyaer-anr pov-eu maqngeur nar, yawtsaq yawdawr jeq-anr pov-eu aryamq-anr maqdaef keuv nar, aqjox-aer ghae nae Miqyaer mirkhanq-anr yajawr le nmr, aqyuif nyir deuq arlawr. Teumirnae tsawrhaqzaq zaqsiq tsawrganr jaw yamq-anr khawf shirnya-eu lof-aer, pyurshuir pov yamq-anr khawf shirnya-eu mae arlawr. Zaqsiq tsawrganr jaw yamq-anr khawf shirnya-awr, pyurshuir pov yamq-anr khawf shirnya-eu mirnae, toma-iq aqduimaf shir ngaejawr-aq, aqduimaf ya ir-eu garma nyiq kanr jav taef-a arlawr. Mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr yajawr ler-eu hawr-eu, shiqbuir lanma-anr ya ir-eu garma heu nyiq kanr danr taef-a. Heu nyiq kanr jav taef-a arlawr. Mirtsaq khoertav aqjeq yawsanr khof tawqtaq-euq khawf, heu nyiq kanr nae tiq kanr ya ir-eu mae arlawr. Mirtsaq khoertav yawsanr khof myavni jav mae, aqduimaf maqgui jircoer-eu. Yawsanr khof armyav-aer tawqtaq-euq khawf, garma heu nyiq kanr ya ir taef mae arlawr. Nyiq kanr jav taef mae. Toma-iq zaqsiq tsawrganr jaw yamq-anr shir nar, aqgar ir nmr. Maqngeur nar khawf, zaqsiq tsawrganr jaw yamq dzeur-awr pyurshuir pov yamq-anr daef anr-euq laer sawr-awq. Pyurshuir pov yamq-anr shir ngaejawr-aq lawr, aqgar ir nmr. Miqyaer-anr pov-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr pov-eu aryamq-anr daefkeuv yawduq maqbaw-a tsawrhaq tiq ghaq arlawr. Khoergawr daefkeuv laer yawduq maqbaw-a arlawr, tiq ghaq maqaer caev peuq-a arlawr. Khoergawr daefkeuv laer yawduq baw lawnmr-aq, Miqyaer-anr pov-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr pov-eu aryamq-anr lekeuv nae taef-aer, Miqyaer-anr pov ma laer, zaqsiq tsawrganr jawr yamq-aq Miqyaer maqloq laer, pyurshuir pov yamq-aq Miqyaer maqloq laer, noeqcaev-awr nae ghawrdeur-awr nae, tsawrganr jawr yamq-aq tsawrganr jawr, pyurshuir pov yamq-aq pyurshuir, tanqpov tanqlav lav lav-aer, tanqbyoer tanqlav lav lav-aer pov ghawq ghaq-eu mae arlawr. Aerkhawf aqyuif nyir deuq-or, zaqsiq tsawrganr jawr yamq-anr khawf shirnya-eu lof-aer, pyurshuir pov yamq-anr khawf shirnya-eu mirnae, garma nyiq kanr ngeur-iq maqdanr-eu mirnae, mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr jawrler nyani gharduq, zaqsiq tsawrganr jawr zaq-anr ngae nae ba lavduq taq-eu lof mae aqyuif nyir deuq-aq. Maqngeur nar khawf, zaqsiq tsawrganr jawr zaq dzeur-awr nae, sanqbof tserdar jan-awr nae bawr-aer ya jir nga, pyurshuir pov gar le-anr nga. Pyurshuir pov ngae yamq-anr khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jan-anr hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar taq-awr, mq khoertav yajawr ler-eu yawduq bawlar-euq gar pov-eu muiqdzaeq mae aqyuif nyir deuq-aq. Maqngeur nar, tsawrmawq mawflar-euq gar taef-aer Miqyaer-anr pov ma laer, yawtsaq yawdawr jeq-anr pov ma laer noeqtaq-euq nar, heu hmq-aq tsaq mae laer ngaq-anr maqaer peuq nya arlawr. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, toma-iq aqduimaf zaqsiq tsawrganr jawr yamq-anr khawf shirnya, pyurshuir pov yamq-anr khawf shirnya-eu mirnae, zaqsiq tsawrganr jawr-eu aryamq-anr ngae banae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr loq nga laer siqlar nya arlawr. Maqngeur nar khawf, pyurshuir pov zaq-anr khawf Sanqpaq Yeqsur-anr loq nga laer siqlar nya arlawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr jawrler nyani-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqghoe nar tsawrhaq tiq ghaq maqle nya. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-anr maeqhu jan-awr nae hageuf-awr, aqyawf-anr maeqhu ya ghoe nga arlawq. Aqyawf-anr ghoe-euq deuq-aq, aqyawf-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq-aq, zaqsiq tsawrganr dzaw ngaeq-anr shir-euq khawf, mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-aer jawrle. Zaqsiq tsawrganr dzaw dzeur-awr pyurshuir pov aryamq-anr lekeuv-awr nae laqkhaq tiq caer pyurshuir pov ngaeq-anr shir-euq khawf, mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr ya jawrle. Zaqsiq tsawrganr pov-eu dzeur-awr nae, pyurshuir pov-eu dzeur-awr nae tsawrmawq mawflar-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr Miqyaer-anr pov-eu aryamq-anr par daef-anr nar ngar dzaeq, par muiqdzaeq-eu mae arlawq. Aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq-euq zir lafkhoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr pov-eu aryamq, Miqyaer-anr pov-eu aryamq-anr yadaef keuv mae laer tiq ghaq maqaer nya. Iqnan ni sawq-awr nae tsawrhaq shir nawv nawv beu arlawq. Iqnan ni sawq tsawrhaq shir nawv nawv-eu lafkhoer, aqgeu ghaq keuqler maqsiq, nawr keuqler maqsiq, ngar keuqler maqsiq. Tsawrhaq tiq ghaq nav yufkhav taq ghaq khawf maqnoeq larni shir nya-eu mae arlawq. Uqpaef tiqbanq-anr nae hawq shir nya-eu mae arlawq. Maqanr dawqdaq khawf heulof-aer dawqtaq-euq mae. Aqlaf cawqja-eu heu maqcawq khof minav-anr hawq shir nya-eu mae jeq arlawq. Cawq khof taq-euq maqcawq ja minav-anr hawq shir nya-eu mae jeq arlawq. Tormar-aer aqduimaf shir ngae nan, aqgeu gar ir nmr, garma nyiq kanr ngeur maqjav, siqbur lanma hawr mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr. Gaq-euq nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bif mawf mya. Mq khoertav jawrler-eu yawduq baw mawf nar, tsawrganr jan ngae ba maqaer, pyurshuir pov ngae ba maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr miqter jan-anr nae hageuf-eu lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer heulof cawq mawf nya. Iqnan aqduimaf nae ja sawr ghae-euq, aqduimaf nae yagaq ghae-euq garkawv heu, yawqha gharduq guiqlanq baw nar, video heu shaer naeq-aer nae tiq ghaq lof-aer aqdui tsawrjeuq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu laer, gaq-euq aqnyir deuq-anr heulof cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.